Barcelona me convocó nuevamente con una nueva formación, Deep Face Balance, de la mano de mi maestro Josep Lupión. Es un masaje que combina 4 dimensiones: bioenergética facial, terapia craneal, masaje facial profundo, masaje intraoral. Se liberan tensiones físicas, emocionales, adheridas a la fascia y a la musculatura. Si Covido les gustó, se van a enamorar de esta nueva técnica que es un viaje hacia las profundidades del rostro, brindando expansión, relajación, apertura y bienestar absoluto. Gracias, Josep, por tu calidez y generosidad. Adeus, Barcelona.